ang norokno ani channel o taiwaisa lamsogo. Ang tini norok bai kaisa interesting fact share khainani bagwi se o video khaio. Ang fact share khainani swkang ang norokno question swngna muchugo. Kaisa kaijakya chwla bai kaisa kaijakya bwrwi borok thangsa khe tongkha hwnkhe, bwrwi bo 125 Code of Criminal Procedure twi bo maintenance bini chwlani twi bo nai tongman nai maya. Ang tini kaisa Dwarka court o thangjak, a court o kaisa complainant ni bagwi represent khaina thangmani. A complainant bo 6 bosor bini hamjakmani chwla bai tongkha, living in relationship. Living in relationship sabono hin hinkhe kaisa adult bwrwi bai kaisa adult chwla, borok kaijakya bade no borok kaisa nukhung khai tongkha hwnkhe abono no living relationship hino. Borokni living relationship twi no borokni tin jona bwsa borok mankha. Tabuk present condition o hwnkhe bwsai bihikno yakarwi tei kisa bwrwi bai tongwi kha. Tabuk bihik bo as per 125 Code of Criminal Procedure twi bo tini court o file khaikha maintenance ni bagwi. Bo to nije to khaya, through advocate chwng file khaikha. And ang norokno kaisa homework hai kheno risinai, norok internet o search khai naidi. Kaisa kaijakya bwrwi bai kaisa kaijakya chwla borok thangsa khe tongkha hwnkhe bwrwi bo 125 Code of Criminal Procedure twi bo maintenance sanwi da man maya. Je norok naitugwi maya hwnkhe norok comments o ridi, ang norokno tai kaisa video khai ang norokno updates rinai. Je ani video nai tongnai rokno belai kheno hambai, norok nai tongdi, hambai.